Merhaba sevgili öğrencilerim. Ben Kadir Can. Denizli Acıbayam Cumhuriyet İlkokulu 1A sınıfı öğretmeniyim. Bugün sizlere matematik dersi işleyeceğiz. Matematik dersinden doğal sayılarda çıkarma işlemi ile ilgili problemler çözeceğiz. Haydi dersimize başlayalım sevgili öğrencilerim. Problem 1. Lale'nin 8 tane kayısısı vardı. Kayısılarının 6 tanesini kardeşine verdi. Lale'nin kaç kayısısı kaldı? Şimdi sevgili öğrencilerim, Lale 8 kayısıdan 6 tanesini kardeşine verince Lale'nin kayısıları arttı mı, azaldı mı? Buna karar vereceğiz. Azaldı değil mi? Azaldı. O zaman ne yapacağız? Çıkarma işlemi yapacağız. Önce karar vermemiz lazım. Çıkarma işlemi yapacağımıza. Evet. Şimdi 8 tane kayısı hemen şöyle ayırıyoruz. Lale'nin 1 2 3 4 5 6 7 8 tane kayısı. Hemen buraya 8 yazıyoruz. 8'imizi yazalım sevgili öğrenciler. Yazdık. 8 kayısı. Hemen kayısı biraz büyük yazalım. Görmemiz için. 8 tane kayısımızı yazdık. Şimdi bu kayısılardan kaç tanesini kardeşine vermiş? 6 tanesi değil mi? 1 2 3 4 5 6 bunları kardeşine vermiş. Hemen 8'in altına biz kaç yazacağız? 6 yazacağız. Yazdık. Evet. Şimdi okurken şöyle diyoruz. 8'den 6 çıktı. Hemen çıkarma işlemini sevgili öğrencilerim. Çıkarma işlemin işaretini yapalım şöyle. Sembolünü. Evet. Okurken 8'den 6 çıktı diyoruz. Hemen geriye ne kaldı sevgili öğrencilerim? Sayalım. Geriye ne kaldı? 1 2 tane kaldı Lale'ye. O zaman 8'den 6 çıktı. Kaç kaldı? 2 kaldı. Evet. Buraya 2 yazıyoruz. Evet sevgili öğrencilerim. 2 tane ne kaldı? Kayısı kaldı. Tabii biz de kayısı yiyelim sevgili öğrencilerim. Kayısı yemek önemli. İkinci problemimize gelelim. Ali'nin 12 tane elması vardı. Elmalarının 6 tanesini Nil'e verdi. Ali'nin kaç elması kaldı? Sevgili öğrencilerim, Ali elmalarını 12 elmasının 6 tanesini Nil'e verince Ali'nin elması azaldı mı? Çoğaldı mı? Azaldı değil mi? O zaman ne yapacağız? Çıkarma işlemi yapacağız. Önce kararımızı verelim. Hangi işlemi yapacağımızı çıkarma işlemi yapacağız. Hemen ne yapalım? Elmaları sayalım. Kaç taneymiş? 12 taneymiş. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 Ali'nin elmaları. Hemen buraya sevgili öğrencilerim 12 yazalım. 12 kaç tanesini Nil'e vermiş? 6 tanesi. 6'yı ayıralım. 1 2 3 4 5 6 12'den 6 çıkaracağız. O zaman 12'nin altına kaç yazacağız? 6 yazacağız. Yazdık sevgili öğrencilerim. Yazdık. Şimdi çıkarma işleminin sembolünü yapıyoruz beraber. Hemen evet sevgili öğrencilerim, çıkarma işleminin sembolünü yapıyoruz. Yaptık şöyle. Evet. 12'den 6 çıktı. Bakalım kaç kaldı? 1
2, 3, 4, 5, 6 kaldı. 12'den 6 çıktı. Kaç kaldı? 6 kaldı. Buraya da 6 kaldı. 6 yazıyoruz. Ali'nin kaç tane elması kaldı? 6 tane elması kaldı. Sevgili öğrencilerim, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi çalışmalar.